Шайх, кху тӀаьхьара заман чохьа дуккха а Ӏелин нах карабо вай, цхьаболчара хьарам деш, вукхара хьанал деш, хӀокху хаттарх лаьцна билгалдахьара ахь. ХӀусамнана бехке метте барчарах лаьцна, шолгӀа хӀусамнана тӀехьара гӀертарх лаьцна. Цунах лаьцна билгалдахьара ахь. ХӀара ша дерриге а керстанехан фильманашкара схьаэцна хӀума ду хӀара. Керстанехан Ӏадаташкара схьаэцна ду хӀара. ХӀара ша дерриг керстанех тарвалар ду хӀара. Пайхамара аьлла, ша цхьана къомах тарвелларг и церах ву. Амма хӀусамненан тӀехьа бехке метто марзо эцар АллахӀа шена неӀалт аьлла хӀума ду. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шена неӀалт аьлла стаг ву шуна шен хӀусамненан тӀехьа бехке метто марзо эцнарг. Амма хӀусамненан тӀехьа бехке метто марзо ца оьцуш цунна тӀехьа ловзар иза хьарам ду. ХӀунда хьарамчу хӀуманна герга гӀерташ верг герга ду, эцце чу а вожа. Цундела, вежарий, ларлолаш АллахӀа хьарам динчу хӀуманна герга хиларх. Муха оьцур ю тӀехьа бехке метте йолу марзо алийша, АллахӀа шена цӀена меттиг елла хилчанехь? Шуна ца хаьа, вежарий, зудчун хьалхара бехке меттиг АллахӀа цӀена лоруш ма ю иза. И цунна марзо эца магош ма ду вай, цуьнан месячный доцучу хенахь. И меттиг цӀена лоруш ма ю вай. А вай хӀунда гӀерташ ду тӀехьа метте йолу марзо эца? ЦӀена меттиг Ӏад а йитина, муха лелор ю тӀехьа бехке метте, муха гӀертар ву? Абу Айюб Сахтиянис боху, ша тӀехьа бехке меттиг геннара гечий цунах къехкаш Ӏа ша, амма ша уллехь цунна тӀе муха гӀертар ву, тӀехьа бехке метте? Вежарий, Делах кхералаш хӀокху хаттарехь. Мичахь ю шарӀо вайга лоьхуш йолу цӀано, мичахь ю вайгара? Муха гӀертар ву шен хӀусамнанна тӀехьа бехке метте? АллахӀа шена хьанал йина хьалха меттиг йолушехь. И динарг мила валахь а, тӀехьа метте гӀиртинарг мила валахь а, цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, и вуьйр ву. Делахь а гӀоле дерг и вер дац иза, цунна Ӏазап лур ду, и вухавайтар дуьхьа, тӀехьа бехке метте марзо ца эцийтар дуьхьа. Цхьаболчара тӀехьа бехке метте марзо эцча зуда юьту. ХӀан-хӀа, и нийса дац, зуда ма йита. Делахь царна гӀиллакх Ӏамаде, тӀехьа бехке метте марзо ма эца. Бусулба стаг хӀокху хӀуманах ларлуш хила веза. Керстанах тарвалар ду иза. Церах тарвелларг мила валахь, иза церах ву аьлла. Иштта шолгӀа шен хӀусамненан бехке метте барчаш алар. Ойла еш, вежарий, хӀусамнанна бехке метте барчаш алар дика дац шуна. И керстанех тарвалар ду шуна, и Ӏаддитийша, вежарий. И дика ма дац, и хӀусамнанна муха бохур ду бехке метте барчаш? Мичахь ду вай эхь хетар? Мичахь ю вай цӀано? Вай цхьанна нахана хилпа хуьлуш дац вай. Цхьаболу Ӏеламнаха и магош делахь а, гӀоле дерг и ца леладар ду. Со цхьаллиг цхьана Ӏеламнахана дуьхьало вала гӀерташ вац шуна. Делахь цхьаболчара аьллехь а иза хӀусамненан бехке метте барчаш мегар ду. ГӀоле дерг Ӏаддитар ду иза. ХӀусамнанна бехке метте барчаш ца яхар гӀоле ду. Цундела и цхьаболуш болчара луш долу и хаттар, и жоьпаш Ӏаддитар гӀоле ю вайн. Цундела цӀенниг леладе, диканиг леладар гӀоле ю вайн. Вежарий, цӀена хилийша, дика хилийша, вежарий. Иштта долчу боьхачу хӀуманах гена довла деза вай. ХӀусамнанна бехке метте барчаш муха йогӀур ю? Я хӀусамнанас хӀусамден бехке метте барчаш муха йогӀур ю? ГӀоле дерг цуьнан гена валар ду.